Abim bütün işlere canla başla koşturuyor. Daha ne yapsın? Öyle mi? Nerede peki şimdi? Ha? Ben niye göremiyorum? Nerede bu adam? Arayalım soralım diyoruz. Onu da yaptırmıyorsun. Arkasından iş mi çevireceğiz? Arzu Hanım, Arzu Hanım. Bakıyorum abiniz sizi de zehirlemiş. Yani sen şimdi babandan hesap mı soruyorsun? Estağfurullah baba. Halil, üzmeyin benim kızımı. Kaldır başını Arzucuğum, kaldır. Ben buradayken kimse sana laf söyleyemez. Aferin. Halil, evlatlarına bu kadar sert davranırsan sonra pişman olursun. Ya ben Arzu'ya bir şey demedim ki. O toprak var ya, deli ediyor beni. İyice zıvanadan çıktı. Evlere temizliğe gidiyor. İşi gücü bıraktı. Traktör tepelerinde dolaşıyor. Bu ne ya? Halil Bey, benim çalıştığım firma henüz saha operasyonlarına başlamadı. Ve bir süre boş vaktim var. Dilerseniz yardımcı olabilirim. Hay yaşa. İşte budur ya. Bizim bu İtalyan, Fransız müşterilerle yoğun bir trafiğimiz olacak. Ben adamların dediğinden anlamıyorum ki. Benim bildiğim bir tek dil var, o da Ispartaca. O da biraz yarım yamalak. Tabii ki seve seve. Siz hiç endişelenmeyin. Çözeriz hep beraber. İyi tamam. Şirkete geçeriz, detayları orada konuşuruz. Arzucuğum, sen de gelmek ister misin? Yani gelirsen çok sevinirim. Hem kesin sana ihtiyacım olacak. Tabii ya, ben de defalarca söylüyorum zaten. Sen de gir artık bu işe. Hem bunun okulunda da okuyorsun bir güzel kızım benim. Hadi küçük hanım, sen de asma suratını. Senin de elini taşın altına koymanın vakti geldi de geçiyor bile. İyi peki o zaman. Sen bana kızsan da ben sana seve seve yardımcı olurum baba. Ah işte bu ya. Ne varsa kız çocuklarında var. Zaten ne demişler? Oğlun mu var, derdin var. Hadi bitirin kahvaltıyı da çıkalım. Şirkette çok iş var.